Una welcome back. Yes, na still the ogbonge Good Morning Naija show. If you just dey join us, you really don miss our top tori segment wey be say government go hear your voice, people go hear your voice, know as e dey pepper you put. You also don miss our newspaper headline review, where Mazi Chukwudeze go help us dey pieces things as e suppose be. E get another matter wey be say red wey we wan discuss on top this show. No be herder matter, no, no be COVID-19 matter, because bad as e bad, be as e be, people still dey cash out for this country by hook or by crook. And one bros wey be say im own just happen recently, na im come shine light on top the matter again. That brother na 21-year-old guy, person na Dominic, wetin dem dey call am? Dominic Joshua, na im be im name. Yes, CEO of Brisk Capital Limited. Bros dey 21 years with 10 years working experience. Who do reach like that? Meaning to say, brother man don get business acumen from when he dey 10 years old, but dem come catch am say na lie or na scam. Una go remember MMM now? Plenty money in the inside of it. Oh yes. Mazi Invictus do im own too, aspire to acquire in order for you to require. Then we come get this brother now wey be say e dey give 60% return on investment. Big money, e dey sweet. To discuss this scam and why people dey fall for am and wetin you suppose do not to fall for am, Mazi Tunji Andrews dey inside studio here with me. Oh yes, he be co-founder of Awaba. Mazi Tunji Andrews no dey discuss business tey tey on top television and on top radio. Tunji. Good morning. Good morning. How you dey? Why you dey laugh? Sorry. Good morning. My people are here now. You say where you back? How family? We dey try. Yes, we dey try. Oga Tunji, first of all, make we start with this bros. Before people invest money inside anywhere, the guy na a whole CEO of Brisk Capital Limited. I know say Google dey there. One American online wetin sef even do article about the guy. Nobody question when you see 21-year-old CEO with 10 years experience, wey you wan come carry money put. Make we even forget the 60% on investment. Country hard. Everybody go fit wan run, collect their own share for the matter. But you no fit say this, e get certain scam wey be say e dey very obvious. How you see am? Well, you know, the thing about these scams wey be say, no be today. The first one wey I ever really experienced as an adult, na for 2007, for this our very Lagos here. The company say dem dey do oil and gas. In fact, this one, dem even cook the matter well well. People say you go dey see their truck. Wow. Dey go around Lagos. So your mind go dey at ease, say, our people be that. As in, see my money. Yeah. Last last, people dey even dey send money from obodo oyibo come Lagos, say, ah, help me put my money inside that thing. Dem say dem, you know, and the thing wey everybody dey always dey talk, say, dem say e dey pay. Yes. Dem say e dey pay. Ah, my friend, he just cash out him own recently. Dem say e dey pay. And, you know, because of wetin I dey do, a lot of my friends, dem always dey call me. Dem go say, ah, the one investment like this just dey. Shey you don hear about am? I go say, I never hear. Dem go say, ah, say dem dey pay like this, dey pay like this. I'll come say, ah, wetin dey behind am? They'll say, but I no really know, but dem dey pay. You know how many people I don save, say, no put your money inside this thing. I know say e dey look sweet right now, but eventually e go crash. And the way e dey take dey happen be say simple, simple math. So this guy now, wetin he go do be say he go collect 10,000 from you. He go say he go give you 60% every month. Now, from that your 10,000, the first month he go pay you your 60%. Percent. You go, immediately you collect your 60%, your mind go don ginger. You go don tell other people, oh, but you go tell them, say, wait, make I collect the first one first. As you collect the first one, you go tell everybody, say, ah, e dey pay, oh. Those ones go bring their own money come, give am. Next month, out of other people money, go give you 60%. You realize say right now, your money don finish. No new money dey come inside. But na from people money you go dey pay. Give you. So the general idea be say dem dey always dey wait, make the money big, plenty, make dem fit cash out. But usually, wetin dey always dey happen before that time be say, if new money no dey come in, the thing go crash because e need new money. Now you go dey hear say, ah, if you bring person, we go give you 10%, something, something. You know, those referrals. But I dey always dey tell people say, we all dey this Nigeria together. No be say dem dey do am from abroad. So we all dey this Nigeria together. Which business you go do? Wey be say after you don do the business, you go pay salary, you go pay NEPA, you go pay local government, you go pay all the taxes. Then you go come still carry 60% give one person. Which kind of business that person dey do? No vex. Repeat this thing wey you talk again. Just talk am again. Abeg, help us. Na your camera be this. Look inside the producer, make una focus Oga Tunji. Look am say, na this Nigeria all of us dey. Which kind, start from there. I say na this same Nigeria all of us dey. We dey see how everything dey red for everywhere. Which kind business you go do wey be say you go, after you don do the business, you go pay salary, you go pay NEPA, you go pay water, you go pay local government, you go pay tax. After all those pay, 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 you go even pay yourself o, then you go go still carry 60% give one person as profit. Ah, ah. Even if na juju. You know why I say make dem play am? So that this thing na wetin we suppose dey play every day. Make people dey know. Even if na juju. I think you're getting me now. Hey. Eh? Na wa, because I don't know how people dey take reason this matter. Oga Tunji, make we look, make I carry this guy as case study, as point of contact, as dem go talk am for most churches. Yes. This guy, dem accuse am say im dey deceive individual, make dem invest for Bitcoin, forex trading, real estate, oil and gas, of course, with promise of 60% return on investment. Oga Tunji, but you no feel say this kind people dey prosper for this kind matter because people no too get understanding of how these sectors dem dey operate. Operate, yeah. You understand? Go say bring Bitcoin. If you bring people wey don invest for that Bitcoin now, bring half of them, say, "Come help us explain how e dey work." Nobody understand that matter. We just say one wallet dey one side, another wallet dey one side, but put your money here, so, so, something go comot. You no feel say financial illiteracy follow? Yes. Abi na just greed? No, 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 no. So na two of them together. I see. So, I don't believe say any human being wey dey, wey no get small level of greed inside them. At least everybody wan prosper. But na sense dey make everybody dey temper your own down small, small. But you see, if you no understand how this financial market dey work, somebody fit tell you say, "Ah, one thing don happen now." Ah, in fact, all the, okay, so one wey dem just catch recently, wey e be like say EFCC enter the matter. People still dey tweet for Twitter say the banks, dem dey afraid of the guy. Say the guy wan take over the banking system. Say the guy wan make the banks dey useless. Say because im dey try empower people. Say na because of the fact say banks see say people no dey come collect loan again. Na im make dem wan shut the guy down. I carry hand for chest say, hey. You know say because village people dey everywhere. And we don look government wey be say, be like say government no want make we prosper. So when we see person wey dey help us prosper, we hail am, we shield am. I tell you, but it's, you know, more dey follow sense, dey follow all these things, you know, dey follow sense. You see, any investment for this Nigeria, wey tell you say e go give you more than 20% per month, per year. No be per month o, because I dey see some dey tell you say they go give you per month. Any investment wey tell you say e go give you more than 20% per year, my brother, run. Run. Another key point, any business wey say they go give you 20% return on investment per year, comot your shoe in case e no gree you. Because make we look am first, the banks, how much dem dey give? Investment, government bonds, no dey even dey give 20%. In fact, e just dey near 10%. And na there hold money pass o. Na there hold, just dey near 10% now. Banks, if you try, they give you 6%. So where you wan see the money? Where you wan see the money? So the way I dey think am, of course, so some investments dey, and at this, I dey always explain to people. So I fit do business now. You know say all of us dey do German, German. You fit do one month wey be say business go move that month. Yeah. You fit get like 200% profit that month. Business go move. Then the next month, customer no go even say hello, talk less of collect my money. So you know say the way wey they do am be say throughout the entire year, we go balance am, balance am, balance am. At the end of the year, we go fit collect small profit, give you. So that's the way wey they take the work for structural financial institutions. Dem sef suppose collect money now. Abi you think say all those suits wey dem dey wear, all those office dem dey build, na charity dem dey take collect am? Dem sef go collect small before dem give you out of am. So anybody wey go tell you say e go give you 60% must dey make like 200%. And which kind business we dey do wey we go say we go make 200% every month? Unto everywhere strong, keep. I'm telling you, everywhere just hard like concrete. Okay. E get some people say as you dey talk and dem dey say, "Yimu, this matter, I don catch am like five times. This bros, as you just fresh, you wan come take your own spoil my own. Leave that matter." But give us tip. Just imagine say you dey watch us now, say you don already dey inside the matter. You understand? You don already dey cash out. Which sign you suppose look out for right now? Because get people wey be say all this wey say you don talk, dem don carry water wash am comot. But which sign dem suppose look out for to realize say time don reach o to off this matter, no put any money inside this case again? If you don already collect the one wey you invest in the first instance, comot. So two things. The first one na say the first money you wan collect your normal cash out, but the cash out delay small, but e still come. Sign don dey. E don dey get key leg. The second one wey be say na the first lesson wey I ever learn when I enter the capital market, because if you remember, we get one capital market crash for 2007. Yes. My mentor that time tell me say the minute wey be say you reach house, your gate man tell you say, "Ah, this investment, you don put money inside." Person wey be say no suppose even know about investment come dey share investment tip with you. In fact, that time e don burst. No be say e go burst. E don burst. Wetin you mean by that? What if the gate man no dey do night lesson, dey do financial things? So let me tell you. You understand? So the way the market and everything, let's look at objectively. So inside the financial market, I don't know the financial market for this entire world wey be say dem make easy. So the people wey dey the financial system deliberately dey make financial system conversations difficult so that you and I no go fit understand them. Flesh and blood no reveal this thing to you. Na problem be that. Oh, wait, make I first give you. Na wetin I don dey shout for. So dem go carry all those jargons put inside. So, Indices. And so, if you come where we dey and we dey talk, there are some kind things that simple English we dey talk, but if we never begin add things like year on year, e go be like say your school fees waste. Exactly. So you need to put all those adjustments inside, and we don come become used to am. So normal person no fit really clearly understand wetin we dey talk, except say you take your time go learn, and e dey hard. Now there are some people wey be say dey break am down, like some of us dey do over the years, but we no many. You get, we very, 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 very few. Yes. Now, for person to know all these things clearly, you need to go through a lot to learn am. And if person wey no suppose learn come dey tell you with detail, that means say person don, you know, carry something. Dem don open him brain, pour the book inside. Pour the book inside. Say, clean all the ink. Dem rub am, rub am, rub am, cover am back. So at that point, dem don dey desperate, because one of the things wey dey happen with these institutions be say once money don dey slow down, the first thing wey dem dey do na to hire marketers, make marketers go out, go spread the news. Or dem begin tell people say if you bring person, you go get 10,000 naira or something like that. So dem go spread the word. So once the word don dey spread rapidly like that, e don burst. Okay, Oga Tunji, as we don realize say we don miss road now, we don come back to express. Abeg, help us. Just give us small tip. Say now be say I wan come invest my money. Because people go don dey fear say I tell you say nothing pass to put money under mattress. People don dey look at now. So I dey tell you now. Say na it safe pass. Yeah. But for people say dem still wan put their money, make their money grow. Give us small tip on where we need to put money and, you know, understand how we go ensure say e dey safe. So the first thing wey I dey always dey tell people say you must learn anything wey you go put your money inside, you must learn how e dey take work. If na this thing we dey sell, we dey sell three, and every time we sell one, we dey make 5 naira on top, you must learn that thing. You know, no be you dey do am o, but you must learn am. But to build muscle, because this thing, you know, dey jump on top person. We go school, go learn am. After we come out, we work on as intern. We learn am for many years. So, you know, experience don dey. So you need to start at the bottom. And at the bottom na say, first even begin save your money, your 10 naira, your 20 naira, dey put am for one place. Look around for all the savings accounts. All of them get different interest rates. I sure say you no know. But all of them for different banks, this one fit get zero point this one percent. This one fit get 1.2%. All of them get different interest rates, especially even some of the new fintech banks. All of them get different interest rates. So check which one better pass for you. Then begin save first. Then begin ask question. This one, if e happen like this, wetin go be? Ask people wey know. People wey be say, for instance, me, I never charge anybody before to come ask me question. If you ask me, if I tell you say no put hand inside, you still tell me say, "Ah, but dem dey pay." Unto your own. You and Jesus na remain. I swear to you. I swear to you. Say I tell you. But ask people, this money, this place I wan put the money, oh, see as dem wan give me, oh. Somebody recently enter my DM, he say, ah, dem dey give, whether na, he say na 10% every month. I say, ha. Now I send out the picture of this person wey you talk. I say, see, oh, may no be say you go be the next person wey be say you go begin call EFCC. E no possible. E no possible to say. I say they see. They say ignorance is not an excuse. I think you're getting me now. In case you are agreed, they tell you say, happen rest time. Put your money there. Maybe they tell you say bad as e bad, red as this country red. You get people when they cash out, you sef wan cash out. Then you and Dominic Joshua, una go enter inside one boat. I think you're getting me now. Mazi Tunji Andrew don give am to you free of charge. No come talk say we no tell you. Everybody dey find money. Everybody no be lie, dey find money. If e hard you too much, I say garri don enter 1,200 per paint bucket now. Nothing spoil. Yeah, buy your own. Retire your garri, you go see your own return on investment as e dey go. As e dey go. At least nobody no fit understand how dem dey retire garri. I tell you, because that one na even the easiest one. And people must to chop. Abi? Ah, to, you don see am. Oga Tunji, thank you so much. Oga Tunji Andrews na co-founder Awaba. Yes, I will give us your social media and in case people get question wey dem wan ask you. Tunji Andrews, just Tunji Andrews. Twitter, Instagram, everywhere. Tunji Andrews. Now you no go miss road. Thank you very much.